al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharaini amin. Yang pertama, binatang yang sah dijadikan kurban adalah kambing dengan usia 2 tahun. Sedangkan biri-biri dengan usia 1 tahun. Yang kedua, lembu atau kerbau atau sapi usianya 2 tahun. Ini urusan tukang jual, kita nang menukar kada tahu urusan umur. Yang ketiga, unta yang berumur 5 tahun. Ini kalau tulak haji ada kesempatan untuk melaksanakan yang disebut kurban dengan unta. Jadi unta ini usia kisaran sekitar 5 tahun. Nah, di kita ada unta lah. Nah, kemudian yang ingin ulun sampaikan, ini karena beberapa jamaah sudah berangkat, yang Embarkasi Banjarmasin sudah beberapa yang berangkat. Ulun ingin berkisah Mekah. Jadi di zaman Nabi Nuh itu terjadi banjir yang besar. Sebelumnya Baitullah itu yang membangun malaikat. Jadi Baitullah itu yang membangun malaikat. Sebelum Adam diciptakan. Itu ribuan tahun lah. Ada yang mengatakan 1500, ada yang mengatakan 2000 tahun. Kemudian direnovasi oleh Nabiullah Adam. Kemudian direnovasi lagi oleh anak Nabiullah Adam. Nah, di saat zaman Nabi Nuh yang terjadi banjir besar, anak Nabi Nuh kan ada 4, Kanaan, Sam, Ham, Yafis. Yang Kanaan itu diceritakan dalam Quran, ya bunayya irkam ma'ana. Itu ba ketemu mim. Bacaannya, tulisannya irkab ma'ana. Bacaannya irkam ma'ana. Hai anakku, naik ke kapal. Kanaan kan dengan bini Nabi Nuh ini kada umpat. Nah, ini generasinya hilang. Yang 3 ini generasinya berlanjut. Sam itu menurunkan orang-orang Arab. Sedangkan Ham itu mengarah ke Afrika. Sedangkan Yafis ada yang mengatakan ini mengarah ke Eropa. Kemudian semua itu mengarah kepada kita Asia. Jadi kita ini campuran. Nah, kita ini campuran. Ada yang mengatakan Yafis yang mengarah ke Asia. Tapi itu kada membahas itu. Intinya kita tuh bersumber daripada barataan mun dicari keturunan Nabi Nuh. Ibrahim itu keturunan ke-7 dari Nabi Nuh. Jadi juriat Nabi Nuh ke-7 itu ngaran sidin adalah Nabi Ibrahim. Nah, ini kisahnya di sini.
Termasuk Ka'bah itu dapat banjir habis. Jadi Baitullah itu dapat banjir habis, umpatan habis. Tinggal bongkolannya. Nah, caka ibarat rumah kita tuh tinggal tunggulnya. Lalu Ibrahim ini, ujian Ibrahim tuh kada korban aja lah, banyak. Ibrahim ini disuruh Allah membawa si Hajar dengan Ismail yang katanya masih balita, riwayatnya, itu ke suatu tempat yang kada ada kehidupan. Banyu dada, manusia dada, tanaman dada, buah-buahan dada, semuanya kada ada. Cuma Ibrahim masih dari Palestina. Ini bisa dikategorikan, ulun melihat sejarah lah. Jadi ulun ini baca sejarah ini kada sedikit ini, pian setengah jam cukup. Ulun sekian bulan meneliti sejarah ini. Artinya banyak benar yang ulun takun ini, oh orang ini aslinya apa. Karena begini, Nuh itu terdampar di Bukit Jud, ada yang mengatakan di Gunung Jud, terdampar aslinya di situ. Nang 80-an tuh sisa 7 aja lagi binatang sisanya. Kan terdampar tuh sidin di laut tuh kan 6 bulan. Nang 7 hari ya 3 beranak. Ham dengan istri, Sam dengan istri, Yafis dengan istri. Sabarataan anak minantu Nabi Nuh plus 1 Nabiullah Nuh. Terdampar di Gunung Jud, ada mengatakan Bukit Jud yang sekarang ngarannya Yordania. Nah, Yordania. Hajar itu sebenarnya orang suku Kibiti. Sekarang dikenal dengan Mesir. Kalau Sarah itu orang Babylon. Sekarang dikenal dengan Irak. Sebenarnya mereka ini bukan Arab, tapi berbahasa Arab. Suku aslinya namanya Babylon. Suku aslinya ngarannya Hajar itu Kibiti. Kibiti itu sekarang disebut dengan Mesir. Nah, Mesir itu kan kalau di Jazirah Arab disebut Afrika lah, Libya Afrika juga lah. Nah, tulanglah Hajar dengan Ismail bertiga beranak ini ke suatu tempat nang ya boleh dibilang lah kada masuk akal. Apa juga disuruh ke situ tapi maasi. Nah itu ngarannya disebut dalam istilah Syekh Murabi. Kita tuh harus punya Syekh Murabi, Pak. Syekh Murabi itu tukang bimbing kita. Ulun punya juga. Artinya ulun betakun lawan guru ulun, bagus kada guru ke sini. Jangan betakun lawan guru tuh minta restu. Itu salah. Minta restu tahu lah. Ini guru ulun nak ke sini. Kayak apa guru? Akur aja gurunya. Nah, pamun kada akur menciling. Itu ngarannya kada minta izin, tuh minta restu. Kada minta pandangan, kan ada orang seperti itu kan. Bah, mak, ulun nak kawin nih babiniannya, itu kada kita minta pilihan tuh mak ancam. Itu sudah masak karanya sudah. Pen bulunya kada mau, ulun hamok lah, itu ngarannya bukan minta pandangan, itu ngarannya minta restui aja lagi. Itu berbeda lah. Kita harus punya pembimbing. Nah, karena kadang-kadang jalan kita kan bukan pilihan hakikatnya bukan pilihan Allah, tapi kadang-kadang pilihan nafsu. Nah, si Ibrahim ini disuruh Allah ke sana, ya sudah. Ada betakun juga, nah kayak apa kisahnya ke sana, apa kisahnya ada tahu juga. Tulaklah ke sana. Kembali lagi Ibrahim sorangan ke Palestina. Hajar ini kan betakon, kenapa ulun ditinggal di sini? Ini banyu kadada, tandus, manusia kadada, kehidupan kadada. Apa kata Ibrahim? Perintah Allah. Jara Hajar mun itu perintah Allah ulun siap. Bah caka mencari pian bini kita kayak ini kada tetamu Makkah habis isahai. Bapak daharapan laut mintu aja pamalar. Ini Hajar loh, ini Mekah tuh ketemu berkat Hajar. Mun kada Hajarun Ismail kada ketemu Makkah tahu lah. Berkat Hajar tuh masih perintah Allah.
Ini kayak apa ulun dikasih ini ditinggal kasih ini kenapa? Ujar Ibrahim perintah Allah. Oh kalau itu perintah Allah siap ulun laksanakan. Bah ngalih pada mencari kayak inilah. Ini perintah Allah. Oh. Cuma nang laki nabi juga lain kita. Namun kita nih kan kata belampo juga. Perintah Allah. Sudah bulek Palestina. Tandus menangis Ismail. Nah tempat itu ketemu bungkalan nang itu, nah bungkahan dalam Quran disebut sindiran. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Sesungguhnya awal rumah di muka bumi yang diulahkan apa? Di kota Bekkah. Bekkah itu ya nang itu tadi tunggul. Ada yang mentafsirkan kayak itu tunggul nang ada kalau Jadarun tadi kena banjir, habis kena banjir ada kalau bungkahan. Nah itu Bekkah. Hudal lil alamin, jadi petunjuk kaina bagi seluruh alam ya kiblat kita. Di situ sekali kisahnya Allah tuh kada memberitahu tuh talah ini kada ada. Sama kita lah nyuruh kakanakan. Nak apa jar nang anak ulun ada punya kawan akrab kadang-kadangnya mau uji situ deh kawal nangi ya sudah ini kada menjanjikan biasanya seperti itu bagusnya artinya lah makanya kita ke pasaran jam ini ayo ulun dangi pian hendak nukar apa pian abahnya aku nih hendak nukar baju kaos pilihkanlah sampai ke pasar sekalinya bini takajut napa takajutnya ditukarakan galang. Beda nang laki kayak ini, banyak. Ini aku tukarakan galang, bisa-bisa 3 tahun kita tukar nah. Ini kita ke pasaran, dangi indak. Janang bini, ayah ada apa-apa ulun dangi pian. Sekali sampai ke 7, tukarakannya galang 2 kilo, galang getah. Tuh kisahnya. Jadi dilarikanlah di nang Bekkah tadi tuh yang kena banjir Baitullah di zaman Nabi Nuh karena Bekkah ini apa Baitullah ini ulahan daripada malaikat sebelum Adam diciptakan. Itu tafsir jalan lain. Lalu terumpat juainya tinggal bungkahan. Nah, Ibrahim ini kan udah tahu kisah itu. Perintah Allah tulak lawan Hajar Ismail ke tempat itu nang tandus karing kada bisi kehidupan sudah tulak ke situ kalinya itu nang didatangi nang bungkahan itu dalam Quran disebut Bekkah. Ada yang mengatakan Bekkah itu kalimatnya menjadi Mekah. Apa arti Mekah? Satu artinya bisa diartikan bungkahan tadi nang kayak Ka'bah. Satu bisa diartikan Allah hinakan orang merasa sombong. Pokoknya bila merasa pintar di Makkah, sasat. Nya kada orang, ulun seorang bisa kayak itu 2 laki bini waktu bahaji 2004. Pian 2004-2005 waktu tsunami, itu kan pertama pelontaran itu kan gana dulu pelontaran kan ganal tihang nek. Itu pertama kan, ulun saksi mata lah. Kami 2 laki bini pas tulak waktu itu. Jika pelontarannya panjang kayak itu, banyak nang berucap waktu itu, ulun waktu itu tulak haji, banyak berucap pelontaran kayak kapal pas banjir. Banyak nang berucap pelontaran tuh kayak kapal, memang kayak kapal. Kapal Nabi Nuh aja modelnya, kan pelontaran tuh kayak ini asalnya tihang kayak ini kalau. Embeh itu banyak nang berucap kayak kapal pas banjir. Kata kawak ada di kuyan enggak kayak itu toh. Itulah hebatnya tempat yang bersejarah. Nah ini kisah Ibrahim ulun bulik Ibrahim ke Palestina. Tak tinggal Hajar dengan Ismail. Hajar ya. Artinya Jasidin toh kenapa guru ada di Bari Banyu? Nah ada. Nah jur tak nang guru ada aja nyawaria aja minum ja. Nah jadi itu Hajar tinggalon Ismail bulik ke Palestina karena Sarah ini orang Babylon ya, orang Irak. Nah bulik ke Palestina, bulik ke Palestina. Nah lewat Sarah ini kan lahir Bani Israel seperti ceritakan semalam. Bani Israel itu jangan dikira negatif lah, itu anak apa juriat
daripada keturunan Nabi Yakub. Yang lewat Ishak, lewat Yakub. Kemarin Yakub kan punya istri 4. Yang istri pertama itu punya anak Robin, Smith, Levi dengan Yahuza. Nang anak keempat nih pembangun agama Yahudi. Bini nang kedua lahir Yusuf dengan Benyamin. Nang mencaburakan Yusuf adalah bini atau anak bini pertama, licik. Yahudi itu mulai bahari licik. Karena Yahudi ini pelopornya Yahuza, abahnya ngaran Yakub, diambilnya ngaran gelar abahnya Israel. Makanya dalam Quran disebut ya Bani Israel. Allah itu mengingatkan lawan bubuhan dang sanak Nabi Yusuf. Itu ada 12 lah. Nah, jadi bini pertama 4, bini kedua 2, nang bini 3, 4 itu pokoknya jumlahnya 6. Nabi Yakub. Nah, hanya tahu aku aja bini Nabi Yakub 4, hanya rejak tahu. Bini Ibrahim 4 lah. Karena dalam kitab Sitin Mas'alah Tanto anak Sin 13. Cuman yang kita tahu bini Sidin itu 2. Sarah dengan Hajar. Sisanya itu ada. Bini pian ketiga ya lah. Nah, rencana. Jadi nah, ini kisah Ismail. Nah, kita potong Hajar Ismail. Nangis. Ismail ini pian lah. Ismail ini luar biasa. Pokoknya sejarah kita tuh berkaitan erat kehidupan kita dengan Nabi Ismail. Nangis saya, langaran ditinggal kuitan kan juru Tuhan babuli sana sampai Hajar itu bertakon kenapa ulun ini sorangan tinggalkan perintah Allah masih Hajar. Woi, tuntung tadi menangis, bajalanlah. Nah ini kisah ini lu ulang lah, mencari banyu, ngerentan dus ada manusia, mencari banyu Hajar. Ini anak menangis nih, kojok. Kan ada lampu hijau lah tuh, nang bagi umrah. Nang umrah. Lampu hijau ada kalau tak. Nah, nang sudah umrah lah. Ini nang mana lah pernah belajar manasik haji, nang tahun ini nah. Kada pernah umrah, ulun yakin 10 kali diulang kada paham. Manasik haji itu belajar mengaji, jangan mencari paham. Mun belum suah umrah, kada paham. Sampai di sana aja timbul. Itu anehnya orang belajar manasik. Kalau kena kayak pulung kada paham aja, jangan ditanya, mengaji aja. Ini anehnya harus lapangan. Nah, bagi nang bahaji inilah anak bahaji kada pernah umrah, bingung ini sampai di sana. Di sini ngaji kenapa kada paham-paham? Ulun yang kada paham bahari langsung tolak haji kada bawa umrah. Sampai di sana paham. Nah, berjalan Hajar Safa Marwah 3 kilo 450 meter atau 3,5 kilo. Ini kan Safa Marwah. Kenapa ada lampu hijau berlari? Karena Safa itu tinggi. Baancang-ancang Sidin. Oh, baancang-ancang. Kalau pina ada banyak, pahamlah baancang-ancang, Bo. Bukitnya tinggi, lalu Hajari baancang-ancang naik. Baancang-ancang naik, makanya itu ada nang hijau tuh baancang-ancang naik. Kalau pina ada banyak, putar pulang. Anak menangis manggeraong, kada manggerunum hati Hajar. Macakannya kita lah nang ini status WA sudah galau nah Hajar. Ada 2 pandangan. Satu Hamzat Jibril dan memadahkan riwayat Jibril itu diperintah Allah memukul tongkat. Ada yang memadahkan satu riwayat batisnya Ismail itu bahantak-hantak menangis. Lalu mencurat banyu Hajar di Bukit Sapa. Lalu berucap Sidin banyu mandeseri zumi itu bahasa Palestina. Dengarani zam. Ada yang mengatakan hantakan batisnya Ismail. Allah menjamin, bila Allah menjamin makanya lah pian bila niat menabung tolak haji jangan dipakai ke lain duitnya, lunyot. Kan ada kalau doa tijaratan lan tabura, perbisnisan perdagangan yang kada pernah mengenal kata rugi, satu aja, berbisnis dengan Allah. Kenapa? Lewat haji. Bila sudah nyetor haji itu hakikatnya nyetor ke Allah. Jangan dipakai lagi duit Allah itu. Bujurai ka pitik, bujurai ka bank, bujurai ka menak,
Bujur aja kita menyetor ke PT Ano, ya bujur. Cuma pilih-pilihan, pakai untuk berusaha, selesai. Kenapa? Hakikat setoran tuh ke Allah. Allah pasti ganti. Tijaratan lan taburo. Perbisnisan yang tidak pernah mengenal kata rugi, haji dan umroh. Kada pernah rugi. Sama ya bersedekah nih kada pernah rugi. Kada pernah rugi. Cuma jangan dipakai-pakai duitnya lah. Ini jaman ditukarakan motor aja, haro larang motornya, nah selamat tambian sudah. Tijaratan lan taburo. Kita nyetor ke Allah. Bah nih kawajar nih duit haji nih ku pakaian dulu lah aja. Ku pakaian gesan pengantinan anak tijaratan lan taburo ta pakaian ngarannya hakikat salah niat, hati-hatilah. Orang bahari gitu kalau palaranai dulu duit haji kita pakai berusaha aja, lunyut usahanya. Kenapa? Tuh hakikatnya setoran ke Allah. Setoran ke Allah. Ini godaan lah. Nah, tong banyak tadi sudah. Kita bebulik sedikit. Set datang. Perintah lagi Ibrahim datang ke Mekah. Disuruh apa? Renovasi Baitullah. Han banyu tadi. Sebelum banyu itu apa terjadi? Suku Sabah itu kan hancur. Kebanyakan lah nang dilaknat Allah itu suku itu paling gila nang laknat Allah tuh ke kampung. Banyak suku-suku dilaknat Allah. Kalau satu bermewah-mewah, dua hati-hatilah. Ini pinanya rame nih apa nang datang di Jakarta tuh apa band Goldfly kah? Goldfly itu Pak, itu kampanye LGBT. Tahu lah LGBT. Telajok lawan telajok besaung. Itu berbahayanya apa? Itu laknat Allah ganal karena kada menerima takdir lawan ada zinanya. Itu yang kita anulah ada hendak apa namanya Goldfly kah? Nah, kampanye LGBT, pelangi nang siang jadi dahlan, malam jadi idah, tahu lah pian. Nah, itu beginjo tapi bahasa singot. Itu laknat Allah bahaya. Hati-hatilah. Hati-hati itu nang dikhawatirkan, makanya ada nang demo kada jangan itu keluarkan apa kalau Allah melaknat nang ada negin musibah dia musibah nih itu pulang ditambah lah kalau bina lunyot. Nang ini gin kita sudah banyak benar ujian diberi Allah sudah. Nah itu maksudnya lah banyak laknat Allah itu. Nah suku Sabah itu dilaknat Allah hancur. Yang Yaman. Yang ada kan Abraha kisahnya. Nah mereka itu ada suku namanya Jurhum. Ini mencari kehidupan karena kampungnya hancur, pertaniannya hancur, dan mereka ini ahli bertanam, ahli berkebun, ahli apa ngarannya, ahli peternakan. Berjalan mereka. Ternyata ada melihat burung berputar. Sebenarnya tujuannya bukan ke situ, ke Syam. Nang dari suku Sabah nang hancur lebur nih, nang ahli mereka beternak ini hendak mencari kehidupan lain di kampung nih. Kampungku sudah dilaknat Allah itu nah. Tulaklah di Yaman, suku Sabah. Nah, begitu tulak melihat ada banyu anu burung berputar. Biasanya ciri khas bila banyu berputar tuh ada banyu berputar. Ya bila burung berputar di atas ada banyu di bawah. Oh, ada banyu. Ya sudah datangi situ. Ternyata itu adalah banyunya hentakan Nabiullah Ismail alaihissalam. Lalu terjadi kehidupan. Allah menjamin kalau Ibrahim, kena anak bini kam ada nang menggaduh. Karena anak bini kamu itu ada kehidupan. Warzuqhus samarat. Ya doa Ibrahim apa? Ya Allah berilah hamba nina di kampung nina buah. Mekah tuh kada ada pohon. Tapi buah apa aja ada. Di kita pohonnya banyak, buahnya tidak. Bulikilah kalimat. Mekah tuh kada ada pohon, tapi buah apa aja ada. Di kita buahnya banyak. Buahnya banyak, pohonnya banyak, buahnya tidak. Orang Mekah, orang Madinah bercari kada kayak kita. Mat sembayang, tapi sugih. Bini 3 pulang bawa ke masjid. Ini kena biar bila tulak haji lah. Arab tuh betakon berapa ikong bini, ya kita wahid fakat seikung ja. Napanya padahkan inti miskin dia nya, padahalnya miskin. Inti bakhil dia nya. Pemalarnya ikan bini seikong dalam hati ulun kan pemalar gempa walai.
hanya pemalar. Ini begawi kan kayak kita begawi siang malam hasilnya dada, ini berkahnya luar biasa, tanah orang luar biasa. Jadi doa Ibrahim itu apa? Beri nak aminin buah-buahan. Jadi minta doa tuh jangan begawi lagi, duit aja langsung deh. Ya Allah, hamba hendak begawi kada usah, minta ya Allah beri ulun duit ranai. Daripada kita dapat gawian kada dapat duit ya, kayak Ibrahim minta buah, ada minta pohon. Ya Allah suburkanlah tanaman kami, bagus ya bang, kayak ini sudah. Ya Allah, ulun minta buah-buahan ranai. Jadi biar kada bisi pohon tapi dapat buah, kayak itu. Nah ini kisah Nabi Ibrahim. Ada kehidupan. Merenovasi Baitullah, renovasi kita. Ulun jadi bekisah ini kan, ini jamaah haji banyak berangkat lah. Padahal kuota ini ditambah. Nah datanglah guru kita, insya Allah. Garing nggak pian guru? Subhanallah. Nah nih guru kita. Nah, jadi merenovasilah Baitullah. Bingung Ibrahim. Nang kayak apa merenovasi, tingginya aja 10-15 meter. Allah utus 2 biji batu. Satu yang tempat pijakan Ibrahim disebut telapak kaki Ibrahim, namanya Maqam Ibrahim. Sekarang disebut Maqam Ibrahim. Tahulah bian batu tuh haratnya apa? Bisa benaik sorangan. Nah, nyut ngeng ya. Mau sakti warna batunya lah, kayak wiru sableng. Bukan ada apa-apanya nih tuh. Karena membina Baitullah. Satu batu namanya Hajar Aswad, dulu putih. Kahimungan 2 beranak nena, ya bawa tawaf 7 putaran. Situlah cikal bakal tawaf. Doakan ulun lah tahun ini tulak. Kada amin lah Pak. Ya kayak itu. Tulak kemana kah? Nah, putar tawaf, tawaf. Jadi nih dapat batu deh, tawaf. Renovasi Baitullah pakai nang Maqam Ibrahim. Nah, sinang ada kalau julun tadi Hijri Ismail, dah kalau nang susunan batu inyak mendangi Pak Hasian bener lawan kuitan Ismail nek. Mendangi kuitan manu Baitullah mendangi nah susun batu. Susun Hijir tuh kumpulan batu. Ismail susunan Nabiullah Ismail. Kenapa ngarannya susunan Ismail itu bila sembahyang di dalam situ maka termasuk dalam Baitullah mainan Ismail. Dijadikan syariat Hijir Ismail. Ismail pernah sedikit mengeluh kepanasan. Ada yang mengatakan kada mengeluh sehingga panasan. Bagaimana di situ Allah buka jendela surga tembus ke Hijir Ismail sampai hari ini tuh ada hawa nyamannya. Ini bisanya ada kayak duduk situ makanya ada pancuran emas. Jendela surga dibuka Allah, tambus ke situ. Iya nang tadi ingin di situ. Udah jangan tahu bang ya ada mengaji 2 kali aja tulak haji kayak apa kisahnya. Nah tambus sama tadi waktu guru Amit membuka tadi angin masuk. Itu dasar angin di situ lain angin surga nih tak. Biar tak tahu lah. Ini tawar Zam-Zam. Doakan ulun lah. Nah doakan. Tuh ya doakan sehat aja guru Ini tawar Zam-Zam. Pintu 1 King Abdul Aziz. Ke kanan tuh Hajar Aswad. Ke kiri itu ada tihang. Nang tihang tuh tadi ulun umroh sudah di kandangnya. Tihang tuh sudah di kandangnya. Kalau 8 tahun lewat itu masih 2 laki bini ulun masih mengacak. Tihang tuh pembalainnya harum sebelah kiri. King Abdul Aziz tuh pintu 1. Kan di Mekah tuh ngarannya berpintu 1, 2, 3, 4. Biar namun kalau ingat lawan pintunya tuh harus sasat soalnya mirip. Ya kalau keluarnya ke mana kok? Di sini kan tapi mirip. Itu mirip seberataan. Nah, pintu 1 namanya pas Tower Zam-Zam. Nah, Tower Zam-Zam pintu 1 ke kiri, ke kanan Hajar Aswad. Di situ ada tihang. Tihang tuh sampai detik ini harum. Kenapa? Karena waktu Jibril hendak Isra Mi'raj, meikat burak di tihang itu. Tihang tuh bakas Jibril meikat burak. Ini tali surga loh. Bakasnya wara sampai hari ini harum. Mah kayak apa surganya lah.
Jadi sabar satu umat lah Bapak Ibu. Kada usah maksiat, hadangi satu umat lagi kita dalam surga. Kada usah berzina, kada usah, sabar dulu. Omai, kena pian bidadari mengoroyok 12.000. Sabar dulu. Aduh usah pina berbuat maksiat, sabar satu umat lagi kita. Ya paling 50 tahun lagi. Kayaknya dikeroyok bidadari pian 12.000. Ada kajamuru dalan nek kena cagarnya nek. Jadi kalau sabar satu umat dulu kita. Nah, jadi itu tawaf di sana. Dibukakan Allah mun Allah hendak yuk. Nah, lalu kisah ke kurban sedikit. Nah, 2 dah dapatlah, 3 cikal bakal tawaf, cikal bakal sa'i, cikal bakal zam. Napak tilas maksudnya pasnya napak tilas lah. Napak tilas jam. Mina. Nah, Mina. Kisah Mina. Saya kada wahine pian tulak kaina nang tulak dengarakan lah kisah Mina. Mina itu bisa disebut Muna. Ada istilah menyebut Mina itu laksana rahim ibu yang melahirkan. Kayak rahim ibu. Rahim ibu itu kayak apa Pak? Rahim ibu itu kan betianan sebulan, 2 bulan, 3 bulan tetap muat. Itulah Mina. Muat terus. Disebut Muna. Nah, disebut Muna kenapa? Karena kisahnya kayak ini. Adam waktu di Mina dibisiki Jibril. Adam waktu di Mina dibisiki Jibril. Adam ini kan 40 tahun gak ada tetamu Hawa. Usia Adam 1000 lah. Jadi 40 tahun tuh mungkin kalau diperkalikan kita ya 4 tahun lah. Kalau dengan usia kita sekarang. Galau Adam. Galau aja bebinian sawalasannya di dunia. Caka ada di tatah balayong, tatah layap lagi ada. Yalah. Ini sawalasannya biniannya Hawa. Pas di Mina dibisiki Jibril, ada harapan pian cagar batamo lawan bini pian. Di ngarani Mina. Harapan. Nah, tugas menyembelih ini kan kisahnya menyembelih putranya ini kan waktu itu kan digoda Ibrahim, ditawak Ibrahim. Disebut Jumratul Ula. Ditawak Hajar, yang kedua Jumratul Wusta. Ditawak Ismail karena godaan Iblis ngarannya Jumratul Aqabah. Nang orang pelontaran tuh jumrah tuh melontar. Nang andak di Mina. Risiko terberat haji mabrur tuh di Mina. Ulun bulikilah haji mabrur tuh risiko terberat di Mina. Muntung mun kawa dijahit, hati mun kawa diberesihi. Hati-hati tuh hanya tuntung haji kita tuh di Mina tuh dongkol hati-hati. Itulah risiko terberat orang berhaji kemabrurannya. Kada gampang dapat surga. Ibrahim je ujiannya gono-gono. Jadi orang bahaji itu kadang-kadang belajar manasiknya hati loh. Yang penting hati. Hati yang penting. Jangan menggerunum. Apalagi panas nih kan 50 derajat, 45 derajat nih. Jangan menggerunum. Yang bahaji lah. Apalagi orang kena di situ ada nunjul kita lah, ada nang menunjul kita takipai kopiah, jangan menggerunum. Anggap aja, dosaku di Banjar, dosaku di kiparati Allah. Orang tulah puluhan tahun di Banjar, kada bakal lahir di Mina bisa bakal lahir 2 laki bini. Godaannya mulai bahari juga digoda. Ini kisah Mina. Selesai membangun Baitullah, tuntung wa atammahu, habis dah selesai tugas Allah. Belum. Wa adzin fin nasi bil hajj, seru manusia untuk pergi haji. Ibrahim ini kan betakon nang dikiau ini siapa? Orangnya dada. Jibril bapadah napa? Pokoknya pian menyeru, tugas Allah menyampaikan. Iya nang bekiau ada yang madahkan di atas makam Ibrahim, ada riwayat juga yang mengatakan di Jabal Rahmah. Ada nang memadahkan, nang paling muktamad dipegang ulama adalah di Jabal Abil Qubais. Ibrahim mengiau kita, ayo Abah Haji, masuklah panggilan Ibrahim ke lerung rahim kita. Relung ketika kita dalam rahim kandungan ibu itu sudah panggilan Ibrahim itu masuk. Masuklah panggilan Ibrahim ke bisnis kita, masuklah panggilan Ibrahim ke status kehidupan kita, masuk panggilan Ibrahim itu bekiau lawan kita. Pas kawa kita tulak haji, ngarannya memenuhi panggilan Ibrahim. Ini nang bawa umrah rancak berniat bahaji lah, ada boleh pian bawa umrah digin cukup, oh jangan, bahaji wajib, pian mampu masalahnya.
Godaan tuh mau banyaknya duitnya aja. Nah, biam sudah mun Tuhan tuh lah menyuruh kita bersedekah separo untung orang miskin. Orang kada berduit tuh bisa duit 100.000 disuruh Tuhan separo 50.000 ya. Coba nang berduit 2 miliar disuruh separo lucut. Kan tuh untungnya pian kata berduit tuh lah. Nah, begitu tulak haji apa ucapannya? Labbaik Allahumma labbaik. Pun Tuhan ulun memenuhi seruanmu ya Rabb. Labbaik la syarika laka labbaik. Pun Tuhan ulun memenuhi seruanmu ya Allah tanpa syarikat bagi engkau ya Allah. Labbaik Allahumma labbaik. Nah, talbiyah atau diucapkan maksudnya pun Tuhan ulun memenuhi seruanmu, karena panggilan Ibrahim baharinya disuruh Allah memanggil kita manusia untuk pergi berhaji, pun ulun memenuhi seruanmu. Ibrahim nang disuruh memanggil menjulung undangannya Ibrahim. Hakikatnya Allah nang memanggil kita pergi haji. Mudahan kita tulak haji habis lah. Tulak haji. Kada tahu pang haji mendadak. Siapa tahu ini kuta ditambah Saudi aja. Kuta kan yang reguler aja kan bertambah banyak loh di Indonesia. Makanya nih ada nang kada siap nih. Kemarin tambah Saudi memberi kuta atau ditambahinya Indonesia. Nah, kayak apalagi jadi setor aja pian jangan miti 30 tahun. Jar habar kemarin waktu ulun kemarin manasik di ini jar informasi dari Kemenak itu 36 tahun. Setor aja. Kada tahu bang? Ya kalau pokoknya setor aja, maja mau dihitung umur mati aku, setor aja. Jar habar aja dipakai pemerintah duitnya tuh urusan sidin berdosa, ada urusan kita, ada urusan. Isunya kan kayak kalau ada tahu urusan pokoknya setor aja, lihataan situ. Nah, pokoknya berniat pian di rumah kan nabung emas kah segram, nah segram aku ada duit, nah tabung niat haji, segram ada duit tambah, niat tabung haji, pas cukup 30 gram, goyang iman, ini kau aja nukarkan kendaraan PCX, nah selamat tam dunia akhirat. Tabung begamatan. Tunggal nah sebulan ini 2 bulan kawas segram niatakan haji simpan. Niatakan haji. Mati kita kalau pina dibadalakan haji itu duit. Kan sama bahaji juga kalau pokoknya jangan kada niat bahaji kayak itu nama setulan. Mampu kada mampu ada aja pian. Pokoknya segram kah? Istilah kata Rasulullah kau aja. Ini godaannya Ibrahim luar biasa. Lalu tulak kawa memenuhi panggilan Ibrahim. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda, sesungguhnya pujian. Wan ni'mata lak, dan segenap nikmat bagi engkau ya Allah. Ulun pian bari duit Tuhan na duit pian ulun bulikakan. La syarika lak. Ni bubuhan nang bahajilah afdal membaca ini walau malam hari raya di Muzdalifah. Afdal membaca ini. Betakbiran kada mereka afdal baca talbiyah. Mun di Banjar bang jangan membaca yang ini sangiti orang seorang kada tulak. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarik di masjid ini membaca yang ini misalnya guru amita nah jurang mangalilo benar yang ini masjid labbaik la syarik laka labbaik. Nah di situ bedanya orang berumrah lawan bahaji. Bahaji itu seninya luar biasa. Banyu mata nih pian luar biasa menetes. Bahaji itu beda pak. Kalau pian biasa berumrah bahaji beda. Suasananya bahaji itu luar biasa. Merindingnya tuh narancak kejadian. Ya Allah, asa kada bisi pangkat tuh nah kalau bahaji. Asa kada bisi. Coba bayangkan ihram, banyak ihram tuntong kalau nah ihram, tuntong ihram. Kada ada nang bisi napa-napa. Biar jenderal tetap ihram. Kalau bang jenderal tolong bersalawar, oh udah boleh bayar dam nyawa. Ada urusan dasar di Makkah di Madinah tuh nang kayak apa tingginya pangkat kunyuk-kunyuk. Kayak apa aja maaf lah. Alim gak orang tuh tatap biasa kalau di Makkah, kalau di Madinah kenapa? Datunya ada berhadapan tuh junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dada auranya kita hilang, pajah lalu pajah. Mataharinya di hadapan. Nah pada nang kunyut-kunyut nih. Ada artinya kita. Nang bini bos-bosan nih, bos sarang burung, bos batu bara, bos batu marin, galang nang sekilan, dapatnya Madinah, bela ada papanya. Amas surang di masjid 7 ton. Ini nah, amas nah ini
Nah pas benar nih di raudah nih gurami teh, pas di raudah cuma gitu orang amas ini cat itu aja bedanya, cuma jangan diganti amas, titil. Sandal guru aja hilang apalagi ini palit amas. Nah ya Allah ini palit amas teh. Nah di sini nih menang pengen garis suatu lak di raudah nih amasnya. Nah amas di makam Nabi amas ya awal manggawil mau jangan emasnya Allah jar jurang jangan diitih amasnya tuh itihin yang bapatak tuh naharat junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulun tuh kan kadang kalau di Madinah tuh kan kadang bisa hibak kalau apalagi haji lah kadang-kadang askar tuh kan menyuruh ke atas, tolonglah jangan ke atas lah kan lalakian nih kalau bebinan kan mau di atas bagus jar tolong jangan ke atas. Masjid Nabawi itu kan 2 lantai. Ulun bagi ulun pribadi ulun baik sebayang di pelatar pada di atas itu. Para pribadi ulun lah, ada sanggup rasanya ulun. Kenapa? Di bawah ada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasa kada kayak apakah? Rasa kayak apa kayak itu nah. Nah begini ngerasa kada kayak apa ada bapak cuma rasa kayak pas sembayang di atas jar habar bagus. Sudah ulun di bawah aja. Kenapa? Tuh nah di bawah ada nang harat junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu nang mula harat nang amas maneng ini amas ini pas raudah nih pas. Ini pas raudah nih. Nang mana bang ba isi bini raudah bemalam di raudah bujurnya nih tak ada nang lagi nang menangaran bini mina ada bemalam di mina bujur tak. Nah ini nih pas benar raudah nih gambarnya cuma nah amasnya mah insyaallah tabarakallah. Jangan di hati amasnya gitu orang lah, litihi berkah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita nih palah kami nang guru-guru bebacaan nih kan, mun kada bisi amanan kada dikieu orang. Kuitan bahari pakaian memasane lah ngatakan pandir kok jangan lapas sehari salawat kayak itu aja ucap. Nyatakanlah pandir kok jangan lapas ya arwah abah, ya arwah kai salawat. Jadi anak pian hendak disayangi orang lah. Gampang amalannya salawat tiap hari. Orang mengiau kau dahulun kenapa? Mun ulun kada bisi jimat nang harat kada mengiau orang magnet terkuat tuh napa? Harusnya mencari jimat nang salah-salah. Salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah kayak sidin ini kekuatan salawat. Yalah makanya subuh jam 2 turun. Kekuatan salawat sidin. Katanya jam 2 pang jam 1 malam tadi orang lihat. Nah itu kekuatan salawat sidin. Nah, jadi salawat lah. Pokoknya ngaran salawat tuh bah kita bisa nih itu pang magnet terkuat. Makanya tuan guru baca salawat, maulidan salawat itu pang magnet terkuat. Makkah Madinah itu kan kekuatan junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah kemudian nih ulun sebenarnya sedikit manasik cuman gaya ulun lah. Gaya ulun. Ini nanti ada pertanyaan kemarin waktu belajaran manasik. Jadi kalau manasik itu biasanya ulun bagian penjinak bom. Paham lah penjinak bom. Kalau guru lain tuh kan cara berihram, cara ini. Ulun lebih condong kepada kita bersyukur sudah kawatulak kayak itu. Lebih condong kayak itu. Karena jamaah ini kan kadang-kadang lupa bersyukur. Kita tuh kawatulak kayak itu nah syukur benar sudah. Syukurnya kawatulak tuh larang dah harganya. Nah jadi gini, itu kan ada yang kalau tergelombang kedua ya, yang gelombang kedua embarkasi Banjarmasin atau dimanapun gelombang kedua tuh kayak ini gelombang pertama ini masuk Madinah pak, gelombang kedua itu masuk Mekah duluan. Pertanyaannya, bahari belajaran di kitab tuh ada karangan Tuan Guru Husin Qadri manasik haji umrah kan. Itu biasanya di atas pesawat kan. Pas sampai ya lam-lam. Ya sampai ya lam itu pengumuman pramugari. Pengumuman diumumkan bagi jamaah haji Asia Tenggara untuk mengambil miqat di Yalamlam. Kita sudah berada di garis Yalamlam jadinya. Yang kedua,
Mengambil di Yalamlam. Kalau orang Bahari datang di Indonesia, mengambil di Yalamlam. Kenapa? Karena di kitab guru tadi nang manasik haji umrah nang Bahari itu tertera kalimat kewaspadaan tambih. Kalimatnya apa? Dilarang keras, ma'amdi kada dibolehkan mengambil mikat di bandara dan pelabuhan Jeddah. Lalu mengambil di Yalamlam, ya kan? Nah, sekarang di bandara King Abdul Aziz itu, bandara sekarang ya, itu ada tempat mikot, ada tempat mandinya, mandi ihram dan lain sebagainya. Pertanyaannya, di mana mengambil mikot? Ulun berangkat haji lawan Abuya. Kebetulan gelombang kedua waktu 2004-2005. Lawan ini imben lun imam dahulu Pak Gusti. Lun imbe Pak Gusti. Nah, Guru Ahab Darwi, Guru Sufyan. Waktu itu, nah jadi guru dua nih. Ini guru ahli dalam bidang haji. Karena sidin mukim di Makkah lawas. Kami ke Makkah langsung. Di pesawat tuh ada dua pandangan. Tapi yang terbanyak mengambil pandangan Abu Hadrawi. Nah waktu itu ulun ambil jalur tengah. Ada yang mengarasi kita ambil mikat di atas pesawat Yalamlam. Karena sesuai kitab Yalamlam. Tapi Guru Hadrawi dan rombongan kami waktu itu mengambil mikat di Jeddah. Alasannya apa? Nah ulun celite. Sedangkan di manasik haji dan umrah dilarang keras, tidak sah mengambil mikat di bandara. Itu waktu mengarang kitab bujur, tapi itu bandara Bahari. Lalu diulah bandara Hanyar, ulama dunia berkumpul, diketuai oleh fatwa dunia, namanya Syekh Yusuf Qardawi. Ujar Syekh Yusuf Qardawi apa? Ulahlah bandara di Saudi, sekira orang jamaah haji nyaman, ambil mikat sah, lalu diulahlah di atas 2 marhalah. Diulah bandara itu di atas 2 marhalah. Sekira kau ambil mikat. Apalagi jamaah Indonesia, Asia Tenggara ya. Nah, kadang merepotkan. Lalu boleh sekarang mengambil mikat di bandara King Abdul Aziz. Nang di kitab itu pan kenapa jadi kada boleh di kalimatnya? Karena itu bujur aja tukang karang kitab itu bandara Bahari. Karena kada cukup 2 marhalah. Pahamkah nang tulak, nang suah tulak, nang kada suah tulak kada paham nenek. Nah, isa dahare. Nah, jadi ini kalau kena di pesawat lah keluarga pian, kenapa aja orang mengambil di Yalamlam? Nah itu mengambil di Yalamlam. Kenapa aja ada? Kada sah tuh aja mengambil di dijelaskan. Ini bandara Bahari. Sekarang nang maulah bandara ini jadi boleh mengambil mikat, itu bukan orang sembarang, ulama seluruh dunia yang dikepalai oleh fatwa dunia Syekh Yusuf Qardawi. Bukan orang kaleng-kaleng, orang nang hebat seduniaan ini. Nah jadi sehingga semua sepakat ulama sedunia. Kada sebanjaran, kada ulamanya, kada se-Indonesia, sedunia. Tambahin lagi, sedunia akhirat. Itu nah habis saya. Lalu mengambil mikat boleh di King Abdul Aziz. Alasannya apa? 2 marhalah lebih dan tidak merepotkan. Jadi pian itu maksud ulun nang tulak haji nah. Pengumuman di YouTube lah. Nang tulak haji tolong jangan menggerunum pak iannya. Kenapa jauh? Di kitab kada boleh aja. Kitab pian itu ditulis waktu bandara Bahari. Nah, jadi pianlah dalam ibadah haji ini fikih itu sangat luas. Cuman sebuting jangan menyalahkan orang. Karena orang punya pandangan tersendiri. Jangan menyalahkan orang. Masing-masing punya. Makanya ketahuan fikih itu luas tuh napa? Di Mekah ada nang begaru sembahyang. Nah, iya. Mun kita begaru kan batal. Cakanya. Di Makkah itu menggunakan Imam Syafi'i repot pak bujuran repot. Kenapa? Syafi'i kan bila begantok babinian batal. Mun tawab pian kada paham taklidnya batal beumuran. Babinian lakian kalau tawab maka batis orang-orang luar dari Indonesia itu kan kada bakaos biniannya tersipak lah. Maka kayak ini nah sasaknya bahaji terus. Nah bahaji kada kayak umroh jauh. Nah sasaknya kayak nah pakisot. Sampai sutuh tuh terisi kalau bahaji tawaf. Dan ulun lebih memilih lantai 2 biasanya. Kenapa? Talaju sedikit di bawah tuh nah pakai shoot. Mun ketujuh bak aja lain kisahnya nenek. Nah, tegatok lah
Nah itu mun pian di Makkah tulah di dalam Masjidil Haram tulah batal wudu, berwudu pulang tawaf kan wajib wudu di dalam masjid. Berwudu, ulun yakin kalau musim haji sejam hanya tuntong. Berwudunya lah. Keluar dulu pian hanya masuk pulang. Mbah itu batal pulang, keluar pulang 2 jam hari sekali berwudu sejam. Ini musim haji lah. 5 jam ada tuntung tawaf. Cakap menggunakan Syafi'i tok nangsit. Nah itulah hikmahnya hukum. Kita ada taklid, jadi belajar yubun jemaah haji taklid lah. Nah taklid, nah jadi ini kada bapak mudahan nang tolak hajinya mabrur, nang embarkasi ini. Bagi nang pernah umroh, mbak itu tolak haji lewat embarkasi Samsudin Nur, ya pernah umroh, mbak itu tolak haji mulai embarkasi sinilah. Mohon jangan takajud, kadang takajud, maja halusnya pesawatnya aja kayak itu kalau. Ya pesawat kita nih kan kalau kada salah Garuda Airbus 330 kalau kada salah 330 300 kalau kada salah. Ini pesawat ini biasanya yang dipakai Garuda Jakarta balik. Itu daya tampung mungkin 300-an. Kalau pian berumrah menggunakan Saudi Airlines atau Qatar Airlines, takajud pian nyaman pesawat umrah nyata lapangan orang gonol di Cengkareng. Itu daya tampung kan 800. Pesawat Qatar Airlines dengan Saudi Airlines kan terbaik dunia tuh pesawat Qatar Airlines. Nah dengan Saudi Airlines itu deh tampung orang kan 800, nih 350 kayaknya sama ganalnya, cirit-ciritnya aja ada, mun ganal kan makin kada goyang di atas. Nah jadi jangan itulah, memang bandara kita halus, bandara kita halus. Nang ganal tuh bilanya duduk kayak gitu bisa tahan tak sekolah. Hanya kita kan halus, jadi jangan takajud lah bandara kita nih halus, sehingga pesawatnya yang sedang-sedang aja masuk sini. Mun pesawat yang Saudi itu kira-kira bisa tahan tak soko ada muatnya soko kira-kira aja ulun aja bang lah. Nah, bandara kita kan lain kada ganal gitu nah. Nah jadi bagi nang bahaji syukur biar kau tulak, dan kemungkinan ulun bahaji tahun ini jangan digerunum cuaca panas. Orang-orang Indonesia itu justru lebih baik cuaca panas sebenarnya kalau memilih lah, baik panas bu. Ulun waktu bahaji musim dingin, nang keluar di pori-pori darah, nang bibir belah, nang batisnya Buya Hadrawi itu tahu lah pian arwah tuh batatai ulun, kaos sidin tuh 2 lapis, kaos batis 2 lapis kayak pedinginnya. Bila kami pandir bawa kokos kayak nang di film, nang kayak di Rusia, enggak Allah bawa kokos, saking dinginnya. Jangan mandi subuh, mandi tengah hari gin menggigil. 0 derajat berapakah nah jangan menggigil, semangat aja lagi ada. Nah jadi kalau dingin kada kau dipanasi, kalau musim panas ada syukurnya bah masuk ke kamar AC dingin. Nah jadi jangan digerunum lah bagi jamaah haji, kondisi apapun terima. Nah, kita nang kada tulak pak ilangi orang nang haji, nang keluarga pian disangui duit, jangan pandir wara oleh-oleh, tolonglah jangan bepasan oleh-oleh, mohon nah jangan bepasan oleh. Kenapa mun pian suatu lak nangajin bapasan oleh-oleh ini bore juga, jangan bapasan oleh-oleh karena mun dipasani oleh-oleh beban orang kasihan. Maka mencari oleh-oleh itu 2 hari kada terganggu ibadah dah lah. Gara-gara pian bapasan oleh-oleh orang terganggu ibadah. Jangan memberi 50.000 hendak 3 sajadah maakal. Orang sawat-sawat nukarakan kada-kada. Aku jom beri 50.000 sabiji kurma kada dapat, berarti kada ikhlas sembari, kada harapan tak karyawan itu duit. Orang ikhlasnya nani aku menjulungi duit selanjakan tanah haram selesai. Nah bagi nang bersalamatan haji, tolonglah waktu bersalamatannya tuh kirim salam lawan Nabi. Kita ini kadang-kadang bersalamatan wara makanan boleh nang kacau lagi sambil bersalamatan haji bakarokian, bersalamatan haji bakaroke. Iya nang sampai di tawaf tuh benyanyian bubuhannya mau benalo. Orang maksud bersalamatan haji itu berelan, berkirim salam lawan Rasulullah. Jadi kumpulakan orang, nah kita berkirim salam lawan Nabi lah. Jadi sampai di Madinah berucap kena berkirim salam orang yang telah berkirim salam kepadaku. Nang ketiga saran ulun, jangan sekali-kali benci lawan orang tulak haji. Pian cager ngalih berangkat haji. Ulun boleh kilah. Jangan sekali-kali hati muara melihat orang tulak haji, tapi senanglah melihat orang haji. Insya Allah pian akan berangkat haji. Sama dengan dalam kitab ta'lim. Hendaklah anak cucu pian alim. Gampang amalannya.
hati senang lawan orang alim. Biar pian alim, tapi melihat orang alim kada senang, anak cucu pian kada harapan alim. Ulun buliki kalimat ulun lah. Pian di hati itu penempatannya Allah kada kau dipaksa. Pian senang melihat orang alim, insya Allah cucu pian kena ada keturunan pian alim. Pian alim, tapi melihat orang alim kada senang, kacau keturunan pian. Nah, sama dengan orang haji, senang hati melihat orang haji. Insya Allah ada aja tuh gerakan Tuhan. Mudahan kita berangkat ibadah haji. Minta ampun, minta ridha.